Top 7 mejores aeronaves de guerra de Japón. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo están mis estimados suscriptores? En este nuevo video conoceremos a las 7 mejores aeronaves de guerra con las que cuenta el país del sol naciente, que hecho sea de paso es uno de los países mejor armados de Asia. Y bueno, sin más, empezamos con el top. A ver qué opinan. 7. Avión de alerta temprana Boeing E-767. El Boeing E-767 es un avión militar bimotor a reacción de ala baja fabricado por la compañía estadounidense Boeing para la realización de misiones de alerta temprana y control aerotransportado AWACS. El diseño del E-767 responde a los requerimientos de la Fuerza Aérea de Autodefensa de Japón, que buscaba las características de los sistemas del Boeing E-3 Sentry instalados en una plataforma del avión de pasajeros Boeing 767-200. La Fuerza Aérea de Autodefensa de Japón opera 4 unidades del Boeing E-767. También operan en esta Fuerza Aérea 4 unidades de la variante de reabastecimiento en vuelo denominada Boeing KC-767. Este avión está armado con un poderoso radar Doppler AN/APY-2 que tiene un radio de alcance de aproximadamente 400 kilómetros. 6. Avión de alerta temprana Grumman E-2D Hawkeye. A mediados de la década de los 80, la Fuerza Aérea de Autodefensa de Japón compró 13 aviones E-2C para mejorar sus capacidades de alerta temprana. Estos aviones entraron en servicio en 1987 y en el 2014 la Fuerza Aérea de Autodefensa de Japón compró 4 aviones de la versión E-2D. En 2018, Estados Unidos reveló que Japón negociaba la compra de hasta 9 aviones E-2D y en el 2023 Japón compra oficialmente 5 nuevos E-2D. En total, según se desprende de una publicación del Departamento de Estado de Estados Unidos, Japón ha adquirido un total de 18 aviones E-2D desde 2014 hasta el 2023. Estos aviones reemplazarán en el servicio a los 13 aviones E-2C adquiridos en los 80. El E-2 Hawkeye es un avión de diseño y fabricación estadounidense para cumplir la función de alerta temprana táctica aerotransportado AEW, apto para todo clima y con capacidad para portaaviones. El E-2D está equipado con el potente radar AESA Lockheed Martin AN/APY-9 que tiene un alcance contra objetivos aéreos de 450 kilómetros. 5. Helicóptero de ataque H-64D JP Apache. La Fuerza Terrestre de Autodefensa de Japón seleccionó el H-64D Apache en agosto del 2001 para realizar una adquisición de 55 helicópteros de combate. El modelo de Apache adquirido por Japón es designado H-64D JP y está armado con misiles aire-aire AIM-92 Stinger y fabricado en dicho país por Fuji Heavy Industries FHI bajo licencia de Boeing. Boeing entregó el primer H-64D Apache a FHI en diciembre del 2005 para comenzar su producción en la fábrica de Utsunomiya. Por su parte, FHI entregó el primer Apache a la Fuerza Terrestre de Autodefensa japonesa en marzo del 2006. Algunas de las características del helicóptero de ataque H-64D JP Apache son: velocidad máxima de 365 km por hora, alcance en combate de 480 km, tiene como armamento principal un cañón M230 de 30 mm con 1200 proyectiles, 4 pilones subalares para cargar una combinación de cohetes, misiles y bombas. 4. Avión de patrulla marítima Kawasaki P-1. El Kawasaki P-1 es un avión de patrulla marítima japonés desarrollado y fabricado por Kawasaki Aerospace Company. A diferencia de muchos aviones de patrulla marítima que suelen ser conversiones de diseños civiles, el P-1 es un avión marítimo especialmente diseñado para cumplir esta función en la guerra naval. El P-1 ha entrado en servicio con la Fuerza de Autodefensa Marítima de Japón como reemplazo del P-13 Orión. El 26 de marzo del 2013, la Fuerza de Autodefensa Marítima de Japón recibió los 2 primeros aviones P-1 operativos de un total de 60 aviones.
El P-1 está equipado con varios sensores para permitir que la aeronave realice su propósito principal de detectar submarinos y embarcaciones de superficie. Estos incluyen el radar de matriz de exploración electrónicamente activa AESA Toshiba HPS-106, que utiliza un total de 4 antenas para proporcionar una cobertura de 360 grados. El P-1 además está equipado con inteligencia artificial. Dispone de un compartimiento de bombas alojado dentro del fuselaje principal, complementado con 8 puntos de anclaje externos montados en las alas. En ellos puede cargar hasta 9 toneladas de peso, entre los que incluyen misiles antibuque tipo 91, ASM-1C, AGM-84 Harpoon y AGM-65 Maverick, bombas, minas, cargas de profundidad y torpedos MK-46, tipo 97, tipo 12 y sonoboyas. El Kawasaki P-1 es considerado como el avión de patrulla marítima tecnológicamente más avanzado del mundo. 3. Caza bombardero Mitsubishi F2. El Mitsubishi F2 es un avión de combate fabricado por la compañía japonesa Mitsubishi Heavy Industries (MHI) y la estadounidense Lockheed Martin para la Fuerza Aérea de Autodefensa de Japón, con reparto de la producción 60-40 entre Japón y Estados Unidos. El F2 se basa en el Lockheed Martin F-16 Fighting Falcon y fueron contratados 94 aviones. Su producción comenzó en 1996 y entró en servicio en el año 2000. Diseño y diferencias del F2 respecto al F-16. Un 25% más de superficie alar. Uso de materiales compuestos para reducir el peso total y la firma electromagnética del radar. Un morro más alargado y ancho para acomodar un radar del tipo Placet Array. Toma de aire más grande, ordenadores de a bordo, sistemas de ataque y otros elementos de aviónica desarrollados en Japón. Potenciales capacidades Stealth para misiones de combate furtivo, capacidad para disparar misiles antisubmarinos y antibuque. Por lo demás, es totalmente parecido al F-16 con respecto al tipo de armamento que puede llevar este avión. La integración de tecnología propia japonesa hizo que este sea uno de los F-16 más caros fabricados en la historia. 2. Caza bombardero Mitsubishi F-15 JD-DJ Eagle. El Mitsubishi F-15J DJ Eagle es un caza bimotor todo tiempo fabricado bajo licencia en Japón, basado en el McDonnell Douglas F-15 Eagle en uso por la Fuerza de Autodefensa de Japón. Fue producido bajo licencia por Mitsubishi Heavy Industries. Las siguientes variantes F-15DJ y F-15J Kai también fueron producidos por estas empresas. Japón es uno de los mayores clientes del F-15 Eagle fuera de los Estados Unidos e Israel. Las capacidades del F-15J incluyen combate aire-aire y ataque tierra. La variante F-15DJ es una versión de entrenamiento con capacidad para el combate. El armamento principal de este caza es un cañón Vulcan de 20 mm con 940 proyectiles, bombas de propósito general MK-82, bombas de racimo CB-87, misiles aire-aire de corto alcance AIM-9 Sidewinder y Mitsubishi AM-3 guiados por infrarrojos y misiles AIM-7 Sparrow guiados por radar semiactivo y Mitsubishi AM-4 guiado por radar activo. Estas armas son operadas por un radar Raytheon AN-APG-63V1 producido bajo licencia por Mitsubishi Electric. Además posee un sistema de contramedidas interno JALQ-8 y un receptor de alerta radar JAPR4, ambos sistemas fabricados en Japón. El F-15 es considerado como el caza de cuarta generación más letal de la historia. 1. Caza furtivo F-35. El Lockheed Martin F-35 Lightning II es un avión de combate polivalente de quinta generación monoplaza con capacidad furtiva. Este avión fue diseñado en 3 versiones distintas: el F-35A para despegue y aterrizaje convencional, el F-35B capaz de realizar despegues cortos y aterrizajes verticales, y el F-35C, que es una variante naval capaz de operar en portaaviones. El F-35 cuenta con lo último en tecnología. Su sensor principal es el potente radar AESA AN-APG-85 y está en capacidad de llevar los más modernos misiles para el combate aire-aire y armamento guiado aire-tierra, tanto de fabricación estadounidense como armamento japonés.
Actualmente, la Fuerza Aérea de Autodefensa de Japón planea incorporar 147 cazas F-35, 105 aviones de la versión de despegue convencional F-35A y 42 aviones de aterrizaje y despegue vertical F-35B. El acuerdo contempla que 42 cazas F-35 sean fabricados en Japón por la empresa Mitsubishi.